So mi kac kɛn kac ni ca na nä kɛn ba cio na ba warɛga ti evidence kä ca ŋa ca käp ca yiɛn tɛk kɛ kɛɛl. Ca nä kɛn a ba tɔ̱ kɛn kac kɛn ba jɛ. Ko cäŋ nɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä rɔ̱ yɛn bi tɛn ria nä kɛn ti dual kɛ kɛ mi wut win nɛ wi̱i̱ kɛ wut wä na kä te ɣɔk kɛ election kɛ tɔ ba jiɔ cion nɛ te kɔn kani kä ŋa̱ da mɛ ca yiɛn yani. Dual kɛ thi̱n ba. Ko tɛ nuɔr ti ŋuan ya yiɛn ti bal ga nuɔr ti ŋuan dual kɛ bi ko ci nuɔr bi yuɔr kɛ ko nuɔr bi thiek kɛ nɛ kɔ kani kä. Ɛ kɛl mi dual kɛ kɛ. Bɛ luɔc jɔw kä tɔt ŋuɔt ɛ kan yɛn kɔn in ciaŋ ti yaŋ al bɛ luɔc jɔw kä tɔt. Mëë dan kɛ 2013 mëë bi ko̱r kulɛ tuɔɔk kä ko̱r ɛ tuɔɔk. 2013 kä ko̱r ɛ tuɔɔk. Kɛ pay bärɔw mëë ca na ri ni ca kä woc ni diɛl a kä woc. Bi na kulɛ wä kä kuɔm pay bärɔw mëë jɛ la riɛn nyin kiɛn dial thin. Kɛ pay bärɔw mëë bi na kulɛ wä kä independent. Mëë cɛ na gar mɛ carä cɛ kä woc. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Salva Kiir kɛnɛ ji̱ national security. Mi ti kä Jubɛ nan kɛ läti kä Jubɛ ni dan. Mi ti kä Jubɛ kɛ läti kä Jubɛ kɛ la kuɛn in news Jubɛ kɛ la ruac kuɛn in news. Ɛŋu mi ci tuɔɔk ni dan kɛ jɛn pay bärɔw kɛ jɛn pay bärɔw ɛŋu mi ci tuɔɔk. Mɔ ti kä Jubɛ mɔ kɛ kun ni Jubɛ guic cuɔ dhɔr Gat Macar cuɔ waŋ. Kɛ ɣöö kɛn dee waŋ ni dhɔr Gat Macar kɛɛliw. Dee Gat Macar dee waŋ ciënɛ kɛ dee te kasarat dee warɛgani kɛ diaal waŋ dee te kasarat. Cuɔ dhɔr Gat Macar cuɔ waŋ. But cu Kuoth a jakɔ cuɛ kään mänä mäc tëë kɔn ti thi̱n dee mäc tëë kɔn dee kɛ maar la gua̱a̱ mäc ni mi la te thok cieŋ. Gua̱a̱ mäc ni mi la te thok cieŋ. Cuɔ waŋ ɛ kɛn. Cu tha̱a̱ŋ dee in a maar. But kä mäc kä di̱n ti gumul nɛ kä ti di̱t kä kɛ maar. Mäc ti kɔn li gär nɛn nɛ kä kɛ maar. Cu maar mäc ti kɔn la bɛ dee kɛ la in ti tɔk ti cu kɛ maar. Mä ŋäc jɛ ruac mɛ mëëdan. Cuɔ thok dhɔaar Gat Macar cuɔ waŋ. La gua̱a̱ la te ɣöö rath kɛ thi̱n. Kuɔ dee building kɛ li̱w kulɛ waŋ kä dee dee maar. Dee na kulɛ nä ɛ dɛy. Dee Gat Macar dee maar kɛ maar ɛ maar kɛ gumul ni dee cieŋ dee rɛ maar dee Gat Macar dee rɛ wä kɛ na kɛɛl. Dee na ɛ gumul ni tëë kɔn dee maar cieŋ kɛ cieŋ tɛkɛ dɛy. Ni dan thok kal tɛkɛ dɛy la te ɣöö rath thi̱n. To you, if you remember, cuɔ la nɔnɔ kɛn ji̱ national security. Cu cieŋ cuɛ maar, cuɛ investigate, cuɛ wä lɔr, ca ŋu bɛ lar thi̱n. Investigation mi ca lar dhɔr Gat Macar dan ni ca dee waŋ, cuɛ ŋu bɛ lar thi̱n. Cäŋ kɛl. Ca lar kɔn mɛ cäŋ walɛ mɛ maar wä yonä kɔn ci karabɛ dee waŋ, ŋin cä wä thi̱n. Ruyal dɛŋ cä wä thi̱n. Cä wä nɛ Gat Macar in cä wä nɛ dhɔr Gat Macar in cä ŋi̱ dan. Te nɛ nɛ rɛ investigation ɛ dɛ. Thilɛ mɛ ci bɛ raar. Ɛ ɣöö kɔɔt ɛ kuɛ maar di, ɛŋu dee waŋ nɛ kɔɔt ɛ kɔɔt mi karabɛ dee lät dee rɛ pär waŋ lɔr. Kɔɔt mɛ karabɛ dee kɛ cäŋ dee cɛ lät. Dee rɛ pär waŋ. Cuɛ waŋ kɔɔt dhɔr Gat Macar lɔr kɔɔt mɛ ci lät karabɛ dee lät ni generator. Mɛ ci karabɛ dee cɛ lät kɛ cäŋ dee. Cuɛ waŋ. If you remember, mä ŋäc yɛn ɛ yɛn wärä mä ŋoc yɛn ŋäc yɛn ɛ ruac mɔ. The same thing mɛ ca lar kɛn pan kɛn national security woo ca mɛ jɔl kɛ duey la bo ca na jɔl kɛ bärä ca mɛ jɔl kɛ duey mɛ ca mɛ jɔl kɛ duey a ŋa̱c kɛn a nɛy ti nak kɛ kɛn ca na kɛn ca ku waŋ. Run mɔ woo biɛ wä jiɛ wä nɛnɛ tɛt in ŋuan ni thil kɛ thiee kɛ kanikä. Mɔ kɛn a thuɔɔk puc jɛ kualɛ investigation jɔrɔl mi thin ɛ ti li̱w thin a cio na kuan nɔ raan ni kɔn tekɛ thiec in kɛ diaal. Jɛ lar kɛ ŋa mɛnɛ ca yiɛn, ŋa mɛnɛ ca yiɛn, ŋa mɛnɛ ca yiɛn kɛ cäŋ mɛnɛ, ŋa mɛnɛ ca yiɛn. Kɛ nööŋ kɛ cio nath ni ya yiɛn. Kɛ nööŋ kɛ cio nɛ ti kɔn ya yiɛn mi thin ɛ ya nä rɛydiɛn kɛ. So min dee lar yɛ a yɛn nuɔrä. A kɔn ca mislead a kɛn kä media a ta kumɛ wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. La nak raan ba jɔw wala ba jɔl kɛ investigate kuɛ biɛt ba ca bi lar thuɔkɛ. Kä America mɛ kä kɔn mëë ca kuɔr ca nä ca bar. Ca im cuɔ na jɔ ba investigate ma cäŋ walɛ mɛ thilɛ investigation mɛ gɔaa mi bɛ raar mëë nak kɛ JF Kennedy. Ama cäŋ walɛ mɛ thilɛ investigation ti gɔw ti bɛ raar. Cu John F Kennedy cuɛ wänɔ. Mëë ca Martin Luther King bä nä cuɔ na jun nɛ bi investigation mi gɔaa bɛ bä raar. Cuɛ thil investigation mi gɔaa bä raar ni kɛ America mɛ palɛ South Sudan. Mɛ ku ji̱ kɛ nä nä rɔɔdiɛn mɛ kuɛ thil ram mɛ lat ŋu kɛ ŋu. The same thing cuɛ tuɔ. Cɛ tuɔ wi̱i̱ muɔ̱n ti ŋuan ca na ca ka assassinate ba i̱ jiɔ wala ya ki ba investigate ɛ kumɛ ba la rɔ piny ba la rɛ kumɛ. Ël ba bi nɔŋ ni yɛ fake fake investigation wala cɛ thiŋ wun duɔɔr wala duɔɔr tuɔɔl ɔrɔ thak kɛ pet tuk nyi tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn ba lɛ ca go̱r cɛ thuɔɔk ca jɛ thil mɛ te thi̱n. Ca jɛ tuɔɔk ɛn tu ba muc kɛ ciök ti kɔn in go̱r kɛn ɛ ba kuiŋ thi̱n ɛ kɛn. Ŋäc kɔn ɛ wi̱i̱ muɔ̱n nɔnɔ. So ɛn wun ɛnɛ ca Blue House ca waŋ jɛ kɛ two thing, waŋ jɛ kɛ ba ciök nɛn ti kɔn in ca nä ba kä cuth according ram min cɛ news jɛ kɛ jɛ. A jɛn waŋ kɛ jɛ kui̱ ba ciök nɛn ti kɔn in ca nä ba kä cuth ɛ kɛl. But kärɛ wä rɛc ko jɛn ram ca na nhok wä thɔŋ mɛnɛ jɛn ba ran rɛc kɛ ba ca na nhok wä rɛc. Ca na nhok wä thɔŋ mi kɛn. Mal ma di lɔŋ, mal ma di lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ nyɛ ruac, mal ma gɔaa. So ca na ca kɛ nhok wä thin kɛn. Yɛn nyɛrɛ bɛ na nyɛ ruac ni bɛ ŋä yɛn go̱rɛ ŋä ni bia ŋä luä go̱rɛ bɛ ba dɛ mi cɛ jiɛn walɛ ni. Ɛn wä nɛ nɛ tɛ ni di ca nä. Walɛ go̱r ni wä ba duɔr ba kum. Tɛ ni ca nä ba bɛ lɛ wä bɛn jɔɔy ni kɛ after ko thil ram ba nhok wä thin kä thil ram ba nhok wä bi wä ŋueth nan kä thil ram ba nhok wä bi wä thur. Bi la bɛ ruac ni kɛn wä la riɛt ka jɛ kɛn kä media ca kɛn ni na lä kä kua muc ni public, lär kɛn ni kua muc ni public mislead kɛn ni tɔ kac kɛn ɛ kac kä kɛ. Ɛ kac kä kɛ tɛ ni diana. Ɛn pan kɛ wäär tɛ ni diana kɛn. So walɛ mɛ run waŋ kä yɛn ji̱ kä thil ram ba nhok wä kɛ geedɛ. Ɛ min cia ŋa̱c nɔ ni wä run thil ram nhok kɛ wä. Tɛ ni ti kɛn dee wä minan ti dee rɔ diɛn kuɔ kɛ lär kɛ thi̱n bä. Ba cakɛ nhok mɛn ɛn gar na ni security kɛ gar nuɔrɛ cakɛ nhok wä. Gar nuɔrɛ kɛn na ni security cakɛ nhok wä bi wä ŋueth na ni ci waŋ. Gua̱th ti kɔn ni ci waŋ ca na ca gar nuɔrɛ nhok wä thi̱n kɛn. Ko̱o̱kɛ kɛn gua̱th ti kɔn in te na thi̱n. Ba ka jɛ kɛn thi̱n mi na jiɛ ci na te thi̱n waŋ ne building duŋ office. Office dɔrɔ pär waŋ lɔrɔ. Ɛ kac lɔrɔ kakɛ. Thilɛ office national security mi ci waŋ tɛ warɛga an ti ca waŋ. Kɛn i̱ wee ca na ca kɛn na. Jɛn ben ram bab lar yɛ muɔyɛ ŋä kɛ thäm. Muɔyɛ ŋä kɛ thäm. Jɛn bab lar yɛ walɛ mi yɛn wärä. Ɛ wee mi dan ca kɔn cäpɛ kɛn kɛ 2013 yuɔ cäpɛ kɛn. Tuɔ dhɔr garä mi car tuɔ waŋ ŋä kɛn. Tuɔ na jiɔ waŋ na kɔt ni. Mɔ dee la waŋ na kɔt ni ciaŋ kä Jubɛ mɔ ŋu, mɔ dee la waŋ na thilɛ ni kä Jubɛ mɔ ŋu. Kä ŋu ci thilɛ ni dhɔar Kiɛɛr ci waŋ ɔ. Mɔ ci thilɛ ni dhɔar Kiɛɛr cikɛ lɛ waŋ ɔ ŋu dee wee ci dhɔr Kiɛɛr ci tha̱a̱ŋ thilɛ ni kɛ cikɛ waŋ ŋu cɛ waŋ ɔ dhɔr Kiɛɛr. Dhɔr Kiɛɛr puɔ̱ny yɛ ŋu ci thilɛ ni kɛ waŋ ɔ. La tëë rɔɔdu. Kä dhɔr yɛn an dhor gan ti kɔn di̱t kɔn ŋu ci thilɛ ni kiɛn waŋ, ŋu waŋ ni thilɛ ni thiec jiɛn ɔ. Ɛ ŋu waŋ ni thilɛ ni thiec jiɛn ɔ mɔ ci thilɛ ni gua̱th diɔ̱k kiɛn cikɛ waŋ ɔ. Kä gua̱th ti kɔn kɛ all the national security. National security la duɔth guer. Pa jɛ lar kɛ 2000 and bɛ thuɔk kɛ 2005, 2006 jɛn bɛ thuɔk kɛ jɛ. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛn wun nɛ ba raar baba jiɔn yɛn nɛ tɛ gaat kɔn ti ca bath kɛ national security. But pala rɔ piny canɛ kɛ bi ŋal jɛ, bɛ buɔm in jɛ diɛn go̱o̱r lar kɛ kɔn diaal. Jɛ diɛn ɣöö ŋamɛ ca waŋ, ŋamɛ ca nä, ŋamɛ ca bar, go̱o̱r lar kɛ kɔn diaal. Cɛ go̱o̱r dɛŋ kä rɔadɛ go̱o̱r kɛ ma ji̱n. Ma ji̱n nyamɔ, ma ji̱n ciemɔ, ti kä Jubɛ, ti outside of Jubɛ, ti kä Uganda, ti kä Kenya, ti kä Ethiopia, ti kä America, ti kä mɛmɛ ji̱n Nuɔr. Go̱o̱nɛ jɛ kɔn diaal ɣöö kɛ gaat kɔn ti ca nä ŋa kɛnɛ ŋa. Tɛ gaat kɔn ti ca nä pan, go̱o̱rnɛ kɛ ɣöö ɛ ŋa kɛnɛ ŋa ti ca nä, ti ca bar ti lo̱k kɛ ɣöö bi jɔɔc ti ca waŋ tɔ, ɛ ŋa kɛnɛ ŋa. Kä ma ciöt nɛn ti ca waŋ warɛgan ti ca bar yɛ ŋa̱c bä warɛgan ti ca waŋ kɛ warɛgan ɛ ŋa kɛnɛ ŋa kɛnɛ ŋa kɛnɛ warɛgan ɛ kiɛn waŋ. And I believe tanɛ kɛ nɛy ti nyin guan, kuanɛ wur cɔal i̱ Edward bä kuanɛ follow, banɛ jɛ la guiy nɛ, ɛ cäŋ ciɛ la guiy bä, go̱o̱nɛ banɛ ti banɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bɛ tekɛ news to go, ti banɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bä kä bä wee mä go̱rä kä bä wee mä thiec kɛ bä nɛy ti kɔn te nɛy kɛ media kɛɛl, ma jur, bä wee mä thiec kɛ bä wee nɛ, mä te raan kɛ evidence, raan kɛ warɛga mɛ jiɛ jɛ kuɛ forward kä kɔn Nuɔrä. Kɛ ŋäcnɛ yɛn kasara mɛ wee kä kɔn Nuɔrä. Nɛy ti kɔn ca waŋ, nɛy ti kɔn ca nä, ŋäcnɛ yɛ kɛ gaat Nuɔrä. So binɛ yɛ go̱r. Bä rɔ kɛlɛfu bɛ go̱r. Bä wur thi̱n. Kɛ gädhur ma bä information bä kɛ jiɛ yɛn Nuɔrä mɛ waŋ kä national security cäŋ wa jiɛ yɛ bɛ teni kɛ 1 week bä kɛ jiɛ yɛ. Kä yɛn bä wuɔrɛ. A jɛ ci la kui̱ ram kɛl. Nɛnɛ go̱rɛ kɔn diaal. Larɛ mɛ cɛ la ram kɛl. Nɔnɔ a kɛl ma bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä bä go̱o̱r thi̱n ɛlɔ̱ŋ. A jɛn a jiö yɛ la ram ni. A lar mɛ canɛ kui̱ kɔn wär canɛ yuɔr thɔŋ mëëdan. Ba te rɛ pa̱ny. Larɛ jɛ jaŋ ɛn wun ɛn ɛ kua larɛ gar kɛl, gar kɛl ku lɛ nyuak kɛn gar kɛl. Gar kɛl nyuek jɛn cikɛ jal. Cikɛ jal kɛn gar mɔ kɛn kɛ mäth. Kä gar mɛ miŋ. Kä jɛn ni mi kɛ dhɔl pua̱r jɛ miŋ. La piɛm jɛ miŋ. Miŋ tɛ ko̱r mɛ jiɛ. Miŋ mɔ tɛ mɔ ŋa kɛ tham. Miŋ mɔ tɛ ko̱r mɛ jiɛ. Miŋ mɔ tɛ ko̱r mɛ jiɛ. Mi kɛn jɛ la kɛl kä mäth pith kɛ kɛl kɛn ɛ miŋ. Cikɛ jiɛn wa kal mɔ ŋa kɛ tham. Cikɛ jiɛn wa kal. Ma wa kal kɛn gar man kɛn mäth dɛ mɛ miŋ ɔ. Cɛ kal ci kal cɛ nan ŋa̱cni kal kɔn dial kal cɛ nan. So cikɛ te ni da̱r wä kɛ mi̱th. So cakɛ na buɔth. Ci ni la na diɔk. Ci män mëë ci wä cop kal kɔ jalɛ wal kɛnɛ jalɛ cɔrɛ ci kɛl. Tɛ duɔp ti cɛ wi̱ciɛ mi dala gɔl kɛ duɔr bat. Tɛ dɛ bi gɔl kɛ duɔr bat mi dala jäli kɛ duɔp mi gɔl gɔl mi biar nyɔ rui̱n ɛn go̱o̱r nan bial bä wä nɛ nɛ män bi na jalɛ gɔl gɔl män kɛ jäl nan ɛ math män bi na cop. So nɛrɛ ji̱ käny mi but wi̱thin mëëdan la naŋ ji̱n pay kɛ bɛ yi naŋ ni päth da̱ŋ diɔ̱k kɛ jal kɛ ciö. Ni jiɛn wä pan ka gui̱ni rɛ ji̱ käny tɛ päth diɔ̱k sometime ma ba wä ŋuc yɛ jor cɛ wä ni kui̱ ji̱ käny bɛlɛ bɛ nɛ ruɔn bɛ la wi̱i̱ bi lɛ wä bɛ nɛ thar. Bi wä kɛ ruɔn wal mɛ bi lɛ wä bɛ nɛ kɛ next year. Kɛ jal ni dan duɔp cakɛ ŋäc. Kɛ tɛ duɔp mi dee wä nɛ kɛ dee inɛ dee duɔp mi wä cakɛ la ŋäc kɛ. La jɛl nanɛ kɛ duɔp kɛl nanɛ dɔŋ wɛɛ nɛ kɛ ni wɛɛ nɛ kɛ ni bɛ ilɛ naŋ nɛ kɛ ni nɛ kɛ rɛy lɔk kä ji̱n in bi lɛ wä päl nɛ kui̱ mi nɛ wä tɛ duɔp mi dit ŋuɔ nɛ ni dit ŋal cop di yier wä ŋuɔ bä ca ŋäc mi dan. So ci wä kɛn däman mɛ cikɛ jal yakɛ nä buɔth. Mɛ cikɛ cop kal ɔ kɛn da̱rɛ wä. Kɛ na mɛ ca jiɛ yac nä buɔth. La cuɔth puɔc la nuŋ kɛ yɛ cuɛy. La kɔyɛ ko mi ji̱ jun mi cɛ ban thi̱n kɛ buɔth ba yɛ nɔŋ cuɛy bia kulɛ yup bi ji̱ ju kulɛ la bi ji̱ kulɛ lein ji̱ ju bɛ kulɛ la soft bi kulɛ tekɛ soft. Ko ci ji̱ cuɛy mi ŋuc kɛ buɔt. So cuɔkɛ nɔŋ cuɛy kɛnɛ garman. Cuɔ cuɛy wä cuɛy wä kɔŋ käp ɛ miŋ. Cuɛy kɔŋ ɛ käp miŋ, miŋ ɛ jɛn ɛ käp cuɛy. Miŋ puɔ̱nydɛ ala miŋ ɛ jɛn ɛ käp cuɛy la miŋ ci liŋ jɛn ɛ yɛ cu cuɛy käp ɛ jɛn kɛ ana buɔth ɛ miŋ. Cuɛ rɔ buɔth thin ɛ miŋ kä guiɛ jɛ ɣa̱lɛ kɛ thi cuɛy tɔ̱ɔ̱kiɛn. Ɛ kɛn cuɛy riak ka̱m kɛ ti ci ɣɔc thi cuɛy tɔ̱ɔ̱kiɛn. Bi thal na nɛ yelɛ nɛ ci puɔ̱ny na ku nɛ ci kɛ tɔ̱ɔ̱c bä na ku lɛ thal. Wä cuɛy wiɛ cu miŋ käm ni kɛ cuɛy wiɛ kɛ yup malɛ kɛ malɛ kɛ cuɛy miŋ malɛ kɛ lap wä miŋ riɛŋ ni rɔɔdɛ miŋ. Kä cɛ tɔ̱ɔ̱c taarɛ kɛ wä na yɛ buɔth cɛ tɔ̱ɔ̱c taarɛ cɛ jiɛn luäŋ. Cɛ wä gaarɛ ji̱ ciënda. A ji̱ ciënda. Ci na wä a nuäärɛ ji̱ ciënda. A wä ni gaarɛ miŋ ɛmɔ gaarɛ lueec jɛ gaarɛ larɛ jɛ kɛ cuɛ kɔ kɛɛl gaarɛ. Miŋ ɛmɔ gaarɛ lueec jɛ gaarɛ larɛ jɛ kɛ cuɛ kɔ kɛɛl gaarɛ miŋ gaarɛ mɔyɛ ŋɛ kɛ tham mɔyɛ ŋɛ kɛ tham. Larɛ jɛ miŋ kɛ cuɛ kɔ kɛɛl. Kɛ wä bi rɔ kuɛdɛ miŋ. Ko̱r miɛŋ cɛ bi luäŋ bi miŋ cuɛy wä kueŋ piny ba wä piɛm ɛ miŋ kä jɛn cɛ ko̱r bi luäŋ ɛ na jɛ buɔth kä la pua̱r jɛ miŋ nɛ ɣän. Ɛ wä gaa lar ɛ jɛ miŋ ɛ cuɛ kɔ kɛɛl gaarä. Min dee lar lar ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti miɛŋ ɛ ti wä South Sudan dunan kɔn diaal. Ŋäcnɛ ɛ niööth näkɛ. Ɛn South Sudan ɛ dunan kɔn diaal. Ɛ miŋ jäŋ ɛmɛ mɛ ci rɔ kueŋ wi̱i̱ ŋuan ɛmɛ jɛn ŋäcɛ kɛ ŋuan diaal ɛ niööth ŋäcɛ kɛ jɛn ɛ miɛth ŋäcɛ jɛ jɛn ɛ la̱t ŋäcɛ jɛ jɛn ɛ gɔ̱a̱r ŋäcɛ jɛ jɛn. Ku cɛ rɔ jakä miŋ cɛ ŋɔak käp ni kɛ kam miŋ. Lar ɛ jɛ miŋ jäŋ lar ɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Lar ɛ kɛ South Sudan dunan ŋäcnɛ niööth kɛ South Sudan dunan ŋäcnɛ niööth kɛ South Sudan ɛ dunan kɔn diaal. Ŋäcnɛ niööth kɛ. Lar ɛ kɛ. Ɛn ɣöö South Sudan ɛ dunan kɔn diaal. Ŋäcnɛ niööth kɛ. Mi ci rɔ kap thi̱n yɛ miŋ nɛ South Sudan ŋäcnɛ ta̱a̱dɛ. Kunɛ lar jɛ yɛ yɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö South Sudan ɛ dunan ŋäcnɛ niööth kɛ ɣöö ci ŋut tekä buluath walɛ ci nɛ bi kui̱c. Ɣöö ci ŋut tuɔɔk walɛ mɛ lup maktab kiɛɛr ci nɛ bi kui̱c. Ɛn ɣöö ci ŋut tuɔɔk walɛ ko ɛ lar ɛ danɛ ca ŋi̱i̱n ɛ yɛn ja̱a̱ŋ la ram ni mɔ. Ca kɔn ŋi̱i̱c kɛɛl. Dɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn te dɔɔr mëëdan cia na gaŋ thi̱n mëëdan dɔɔr cia pen a rɔ lakin mëëdan ca na wä rɛc. Cäŋ ni lät na te pa̱ny tɛ gaŋ nuɔ̱ɔ̱r kɛ national security. So mëë ca na wä rɛc ca lät kɔn diaal kɛ national security. There is nothing mä nieu kɔn ɛ ma ca lät thi̱n national security ca lät thi̱n CID ca lät thi̱n ca na kɛ ciɛɛr ŋɔa especially nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ja̱a̱ŋ ca na kɛ ciɛɛr. Mänɛ kɔs ni ca na wä thi̱n kɔn diaal. So there is nothing mä bia but bia wä ni nɛy. Mi bia wee bia lät ɛ bia leny ni nɛy. Yes, mi ti na rɔr mi da̱a̱ ti cia na ya cia gaŋ ka amni la dun ni yɛn ja̱a̱ŋ cia rɔ kueŋ security kɛ ni nyin ti di ya nyɔ kueŋ thi̱n. Cia na ku nyɔk kɛ no̱o̱ŋ thi̱n na duɔth gui̱n na ŋa̱n cia ku kä tekɛ raar bä. Lät kä Kamiliat. Ɛn ka nuɔ̱t ti lät, lät kä Kamiliat. Cia puɔ̱nydɛ na security mi kulɛ ɛma yɛ la lät na thi̱n. Cia ni di ŋuan cia gɛ kä raar. Ŋäcnɛ yɛ. But mëë ci na bɛ rɛy kuɔ karɛ luɔ̱ŋ yɛn kɔdun kuɔ go̱r na cɛ karɛ luɔ̱ŋ bia control. Cɛ yɛn kärɔ mäni Junubin ɛ kiɛn tekɛ thi̱n national security. Junubin te kiɛn tekɛ thi̱n a national security. Cɛ dun kärɔ run. So mi kual la̱r yɛ wä nɛnɛ cuarɛ ŋäcnɛ wä nɛnɛ. Ɛ dun kärɔ dun nɔ mɛr nɛ rɔ dun. Canɛ experience mi gɔaa canɛ kan. Tɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan mi da̱a̱ lo̱k ɛ jɛ kɛ la ramni. Tɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan lo̱k ɛ la rɛy may. Tɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan lo̱k ɛ wä ba amni ba study ni kɛ US. Ni kɛ America takɔ kɛ ji̱ amni. Ti ci lɛr kɛ amni America ma ti tɛ dhɔl. Tɛ pany tiathin. Takɔ naan kɛ bia iduŋ America ma cakɔ bɛ ŋɛl ramni wä ci na dual kɛ jɛ lat. Ma lɛ na dial thin dee thil kɔn. Takɔ na kɛ CIA. Cuɔrɔ bä thil kɔn na kɔn nuɔ̱ɔ̱r. Takɔ na, takɔ gan nuɔ̱ɔ̱r lɛr tɛ pɛ mi rom mi yekul jiök bɛ jiök nuɔ̱ɔ̱r. Takɔ gat ti lɛ thin. Kä takɔ kɛ nɛy ti lɛ thi̱n volunteer bä. Ɛmɛnɛ politic Mɛrkɛ mɛ takɔ na thi̱n. So yɛn cuɔrɔ bi nuɔrɛ nuɔrɛ wal. Mi la mɔ mi lɛ lar mɛ cɛ kɔakɛ ji̱ nuɔrɛ lar mɛ jiɛk kɛ yɛn nuɔrɛ yɛn di gɔw. La kɛ tɛ thuɔ lar mɛ cɛ kɔakɛ yɛn. Mɛnɛ mi diɛ takɔ na thi̱n. Mi wiaa nööŋ kɛ kac ba rɔmɔ yɛ kac. Mi wiaa nööŋ kɛ thuɔ banɛ thuɔ lar. Mi wiaa nööŋ kɛ luc ba rɔ luc. Mi wiaa nööŋ kɛ ko̱r banɛ nyieny. Ɛ bä cia nööŋɔ bia kɔ jiɛk kɔ nuɔrɛ takɔ thi̱n. Mä cueer bä takɔ cueer. Lap wan. Tekɛ thok kɛ thok dak kɛ thok kucing ba wä wan. Ba wä thok kɛ thok ba wä cueer. Mä tia cueer bä. Takɔ cueer. Mä cueer, takɔ cueer. Kä tia kɛ cueer. Mä wan, mä wan, takɔ wan, tia wan. Mä ŋu, kä dial nyin, ti kɛ kɔ tia kɛ yɛ. Nyin kɔ bä bi nɛ kɛ lat. Jɛn kualɛ jiön a pan cueer kɔn kɔn wärä riɛnɛ kɛ kɛ njaak. Jɛn di lar yɛn. So bä jiön i̱ yɛ kɔn. Cɛ rɛ mɛ cɛ jiö yɛn garä pany i̱ jiɛɛrä la rɔkä. Cɛ kɛ mi lar kɛ piny ja̱a̱ŋ ni. Cikɛ bä ra thuk mi dee wala thuk mi lät dee yɛ. Tɛ mi lar kɛ ja̱a̱ŋ piny. Ɣöö dee kui̱ pany i̱ jiaar mɔ Bentiu dee ɣöö jum kä pany i̱ jiaar. Ca car nyɔk loc jɔk mëë ca ŋa̱c ca thir ŋa̱c. Cikɛ loc jɔk ci wä nyuur ya ŋa̱c kɛn gaar ɣöö ja ca kɔn ŋa̱c. Ku kɔn ɛn ɛmɛ dee nuɔ̱ɔ̱r ɛnɛ. Bɛ la nööŋ raar bɛ nuɔ̱ɔ̱r kulɛ tɛɛ. Ɛn ɛmɛ dee nuɔ̱ɔ̱r ɛnɛ mɛ dee la̱r in ja̱ŋ. Bɛ wɛr, bɛ wɛr, bɛ nuɔ̱ɔ̱r raar. Bɛ nuɔ̱ɔ̱r kulɛ tɛɛ. Ku ŋän mɛ ta̱a̱ tɛɛ kɛ gat ti ba nä tekɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r cɛ dee nhɔn lia̱a̱diɛn. Mi dee na mam muth ni lɔɔr. Ci cɛr bi nyɔk kɛ tuɔɔk. Cɛ lar kɛ SPLA mi la mam kɛ na kɛ SPLA car bi nyɔk tuɔɔk ni te di mɛ. Bi nɛ la ŋäc kä bi nɛ bɛ la na wä jɛ riɛk mi a benä. Mɛ wɛ pany jiar ba ji̱ pany jiar yɛn a rɔk bi ji̱ pany jiar bi te jɛnä. Mɛ wɛ köpɛ ba ji̱ köpɛ ji̱ köpɛ. Lɔw rial run kä ji̱ tiak ko̱r. Ma pan gak ba ji̱ pan gak jiɔ rial run kä tiak ko̱r. Ma ji̱ käny ba ji̱ käny jiɔ jɛnä kä kɛ dun cɛ jiɛn jɛnä kä kɛ dun thɔl nan jɛnä benä. Ɛnɔ. There will be no way out kä yɛn bia muc nɛ mislead thil kɛ jɛ. Cɛ ni mislead cɛ thuɔ̱k. Mislead ci gua̱a̱dɛ cɛ thuɔ̱k. Nɛy ti kɔn ca kɔ liŋ ɛ ŋuäk yɛn. Ba ram mi bi kɔ liŋ bɛ kään. Ram mi ci kɔ liŋ ɛ ŋuäkɛ. Ram mi lo̱w ɛ bi däman jiök ɛ ni nyiman riɛk ben ɛ ŋuäkɛ. Ram mi bi kɔ liŋ bɛ kään. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn tëë. Duɔ̱ɔ̱r cä ŋi̱i̱c jɛ lo̱w jɛ. Ɛ raan cäŋ lo̱w ni puɔ̱ny la wi̱thi̱n bi wä liŋ dɔ̱ŋ bɛ te bi kään kä nyinkɛ. Raan bi wä liŋ dɔ̱ŋ bɛ te bi kän kä nyinkɛ. Cäŋ lo̱w jɛ raan. So ci mama mual diaal mi nan cɛ ruac. Cɛ kuën yɛ ni lɛ rɔɔdɛ. Cɛ kuën ti ŋuan bä. Kä bi nyandɔw ruac ni walɛ kɛ jɛ ruac bä nyandɔw bä. Bɛ kuën ti ŋuan. Ba kɔn news ba kä go̱r kɔn diaal mänä gar kui̱ ruac. Mänä ga̱a̱c bol. Ɛn garä diaal ɛ kɔn tekɛ social media ba go̱r ɛ walɛ. Ɛn raan, expect raan derɛ bä raak kɔn ɛ walɛ. Expect ɛn raan derɛ bä raar kä nɛy. Derɛ nyɔk ruac ni walɛ derɛ kä nyɔk kuën yɛ kɛ detail. Bä yɛ kuën mi tɔt nɛ, bia mi tɔt wä jiäk Galuk, bia mi tɔt wä jiäk kä Nyandɔw, bia mi tɔt wä jiäk kä, bia kulɛ maat nɛ kɛ. Ko ŋɔa dial maat kɛ nɛ kɛ. Ko dial lat kɔ kɛɛl, maat kɛ nɛ kɛ ŋɔa. Ca mi jiɛ den tɔaŋ, ca nyɔk jiäk ɛ Nyandɔw, ciɛ wä nyɔk kɛ liɛŋ kä Galuk, ciɛ wä nyɔk kɛ liɛŋ kä Manuɔrä dial, ciɛ wä nyɔk liɛŋ kä Queen Warriors ni, ciɛ wä nyɔk kɛ liɛŋ kä Tharja Liey, ciɛ amem kɔn ka nuɔ dial kɔn ta̱a̱ kɛ media, ciɛ wä liɛŋ kä Cäŋ Nɔa, ciɛ wä nyɔk liɛŋ kä Cäŋ Kuɔth, mem kɔn dial lat kɔ kɛɛl. Kɔn dial naŋ kɔn ɛ wä, naŋ kɔn tëë nuɔrä. Kɔn diaal lar kɔn ɛ news tɛ kɛl ɔ. But ɛ wä bi ram mi la bä kɛ mi tɔt di cɛ jiɛ bi ram mi ban bi nɛ kulɛ nyuak guäth kɛl jɛn kulɛ bum kɔmɛ. In bum kɛ kɛ media bum nɛ kɛ wun nɛ nyuäŋ nɛ kɛɛl. Kun in ca lat ɛ Nyandɔw kɛnɛ min ca lat ɛ markɛ ni kɛ kɛɛl. Kɛn kɔn bi kul ti kɛ gaat Nuɔrä. A raan ci la bä mi ŋäcni wun nɛ Dɛŋ mɛ ruacɛ mɛ. Leny ɛ ŋaŋ ti ram li ram kɛ kɔ kɔn diaal länä kɔ lar kɔ Nuɔrä kä. Kɔn diaal lar kɔ Nuɔrä kä. So thilɛ ram mɛ bi guic ni wä ram mɛ jɛ nan in the best, ram mɛ is the best, kɔn diaal kɔn best, kɔn gaat Nuɔrä kɔn diaal kɔn best. Kɔn diaal we are doing good. Kɔn diaal ni kɔ ruac kɛ media lä ni a lä ram mɛ kueth na jɛ ram mɛ nan ci mɔ randa. Ram mɛ kueth na a jɛ ni ci mɔ randa. Ya gua̱n an känä ben ɛn turning point of the history, gua̱n känä ben kɛ jɛ la lät i̱ ji̱ raan. Ŋän gua̱n an känä min känä mi la thualä jɛ kuän. So this is how I am. Duɔr mi ŋut ɛ kärä ni tuɔɔk cäŋ bɛ ben ɛn turning point, banɛ jɛ overcome, banɛ kɛ jiɛŋ walɛ, yes, banɛ kɛ lät. But gua̱n an in kä duɔr min känä lät la gua̱n bia du rial kä yɛn a. Ci dee but ɛ bul mi ba puɔr i̱ ba bi̱i̱dɛ wä kɔ ca puɔr ɛn bul no. La kɔ wi̱i̱ bi̱i̱dɛ ɛn bul kanɛ puɔr. Kä ci dee but ɛ bä puanä walɛ bä kä bä kuɔ lɛt no. La pua i̱ bir la jɔl kɛ nyuur bi puɔ̱nydu bɛ la pay and then bi kulɛ wa. So anything ŋa̱c kɛ jɛ wä bɛ ji̱ bɛ rɛ ji̱ change, but ɛ wä bi change bɛ ben bä bi na lɛt kɛ ti lɛt kɛ jɛ tir. Canɛ believe ni kɛ ti bikɛ ben liɛp ni kɛ. Ɛ ca lar bikɛ ben. No. Ca lar bikɛ ben mɔ cɛ nyɛn ba liɛp ni kɛ. Bikɛ ji̱ ben ɛ puc. Bɛ ji̱ ben ɛ puc. Bɛ rɛ change. Ca lar nɛ wal ɛ history. Ca lar ɛ kuth ci ŋuɔ lɛl. Yes, tekɛ thi̱n. Lakin go̱r lɛt. Go̱r ruac. Ɛn ruac kɔmɛ mɛ ruac Nyandɔw kä ruac ɛmɛ kä ruac Galuk kä ruac ŋa kä ruac man wä diaal ruac kɔn diaal. Cɛ wä kui̱ nɛ wä nɛ ɛ duɔrɛ bɛ rɔɔdɛ change. Tia lät ɛ bɛ yɛn kɔn tia bitdä lät yɛn more than kɔn. Tɛn i̱ te bit tia lät nä more than kɔn. Tɛn i̱ lät bitdä. But kuakä lɛ push ku ba ŋa̱c kɛn nyin ba ŋa̱c kɛn ŋäc nɛ tekɛ lätdä. Tɛn nɛ kɔn i̱ ŋuan ti lät. Tɛɛr kɛ jɛ kɛ ko̱r, ba tɛɛr kɛ ruay, ba tɛɛr kɛ yio̱w, ba tɛɛr kɛ security, kɛn diaal tɛɛr jɛ kɛ jɛ. So ko̱r ciɛ kui̱ kɛl. Canɛ bi te kui̱ kɛl ca wee kui̱ mɛmɛ wä gɔaa kɛ la banɛ biɛt no. Politician bä ka thi̱n ruackɛ. Nɛy ti kɔn in enemy ni kɔn lär kɛ so tanɛ kɛ ti nyin ŋuan ti la̱t nɛ thi̱n. La̱t ciɛ kui̱ kɛl. Lä ni kui̱ ri bä kui̱dä la̱t bi ŋa kui̱dä la̱t. Ca kui̱ do̱ kui̱ la̱t kɛ ram ca yɛ dä mara tɛk ni ni wala a thaŋ gan wär cikɛ lä lät naath. Tɛni ti a lät bitdä ni. Tɛni ti muc bitdä. Tɛni ti lät bitdä. But tɔ ram mɔ kɛ latdɛ mi nan bɛ nööŋ rɛy nuɔrä. Tɛ ram mɔ kɛ latdɛ min bɛ nööŋ kɔn. So jiɛn dee lar yɛ. Dee jiɔn yɛ la länä kɔn, kɔn ya lanɛ. Mɛ luɔ̱ŋ i̱ lar kɛ mɛ bi luɔ̱ŋ ɔ lɛni jɛ. So min bi luɔ̱ŋ kɛ lɛnä lɛni jɛ. Bi nɛ i̱ bɛ guiy bä. Kä bi nɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r bä kä ba ji̱ support. Ma ji̱n politician mi gɔaa go̱o̱n den wä da gɔw bä a kɛ cuɔ̱ŋ kɔɔru. A ji̱n ram mi gɔaa kä media ba ji̱ muc kɛ thäm, ba ji̱ muc kɛ thäm bä. A ji̱n ram mi wi̱i̱ gɔaa kä ko̱r bä ba ji̱ muc kɛ thäm bä, mi wi̱i̱ gɔaa ko̱r piny thɔŋ mi ba ji̱ muc kɛ thäm, muɔ̱ny nɛ nɛ kɔn kɛ thäm, muɔ̱ny nɛ garɛ ko̱r bä kɛ garɛ lɔkä muɔ̱ny nɛ kɛ thäm. Banɛ garɛ lɔkä banɛ kɛ muc kɛ thäm, garɛ Pangak, and then banɛ garɛ Bintiɛw, then banɛ garɛ Jikäny. Ɛnɔ barɛ muc kɛ thäm kɔn diaal. Ɛn ram lɛ duundɛ ba muc kɛ thäm, ba jiɔn nɛ thumb up. Gɔaa ni lɛ ti. So continue. So kɛn ben ŋära ba bɛ jiɔn yɛn nɛ update dɔŋ ci bä led, Galuk rɛr update, Galuk rɛth wäl. Ci bä led. Update ɛ wun ɛnɛ Blue House cɛ waŋ puc cikɛ bä raar kɛ news, ɛ nyɔk lär ji̱n ɛ mäth kɛ dɔŋ ci bä led. A Blue House cɛ waŋ puc cikɛ bä raar lar kɛn Blue House cɛ waŋ. Kɛ liɛp kɛn kɛ na ŋun ba lar kɛn. Cikɛ bä raar Blue House cɛ waŋ, lakin thilɛ ŋu. Thaban ca cɛ idɛ jiɔŋ kumɛ cɛ waŋ ɛ na nä. Kɛ idɛ jiɔŋ min tuɔk ɛ jɛ lo̱ŋ ŋu ca na bar. Lo̱k ɛ lat tuk kɛ dee kɛn ɣöö min tuɔk jɛ. Ɛn kɛn ɛ karab mi waŋ. Kɛ kac kɛ cɛ karab mi waŋ. Cä na luɔc jɔw, cä na jiök kɛ 2013 ba ka ko̱r to. Cuɔ dhɔr gat ma car kɛ pay bädäk kɛ pay bärɔw kɛ pay bäkɛl. Mi ca kä woc, I think pay bäkɛl kɛ pay dhieec. In that stage. Mi ca kä woc na gat ma car mi tekɛ nyuurä. So cuɔ ciëndɛ, cuɔ karabɛ dɛ cuɔ waŋ. Thokdɛ cuɔ dɛy maar, cuɔ ci dɛ maar ɛ cieŋ kɛ liw. Kɛ wunɛ bi dɛy kulɛ maar. Ba kulɛ mar ɛn dhɔr Gat Macar kä dɔ̱ŋ dee generator mar mi wee mar ɛn dhɔr dee na kɔ waŋ dɔ̱ŋ dee Gat Macar kɔ waŋ kɛ kɛl mi a lɛl kɛn plan diɛn. But cuɛ kɛn plan mɔ cukɛ fail thin. Plan kä wunɛ ni dee dhɔr kul mi wujum dee wä dhɔr Gat Macar ya mac duec thin bä dee wä ŋuɛ ci dhɔr cɛ waŋ dee na kulɛ riŋ ci ba bɛ lɛ luä na kɛn dee na kulɛ bär kä thin kɛn cukɛ kɛn bä. Plan yɛn mɔ cukɛ kuoth a rial kä. The same yɛn a nyɔl lɛl kɛn kä wä nyuɔn kɛn ɛ warɛga ni kɛl kɛ dɔ̱ŋ waŋ kɛ jɛ kui̱ tɛ warɛga ni ti go̱r kɛ wä ba waŋ. Bi kulɛ wen ni ti thil kɛ kakä lɛr kɛn ku waŋ kɛ evidence ni ku ta kumɛ ni la waŋ kɛ evidence ni. Ɛn ram mi cɔɔr wä pɛlɛ jɛn la waŋ kɛ evidence ni ku bi wä thi evidence. So derɛ kɛl bä waŋ kɛ ni ciöl gan wä ti kɔn yan ni. Ɛ kɛl ku cɛŋ jiɔ ram mi ci ruac ŋä cɛŋ jiɔ ni nɛ cɛ waŋ puc kä pen kɛ na wä thin. Ɛn wä cin kä na waŋ thin cakɔ bi lar kɔn. Wä thin ya nä thin cakɔ bi lar kɔn kɛ pen kɛ na wä thin. Pen kɛ na wä ni ji̱ media pen kä wä thin. Wä dee dee wä thur in guan an ci waŋ guan ŋa diɛn ca nhɔk. Ɛ kɛn kɛ nɛ thur in thuɔr nɔnɛ. Thur ti kɔn thuɔr nɔnɛ kɛn kɔn ti yi waŋ bol bol mi an ca thur ni ti kɔn ca luɔŋ kɛn kɛ thuɔr kɛ wäär. That's it. Tɛlɛ pany bä ca nhɔk bi wä kɛ dee. Wä dee ku lo thur kɛn ji̱ media dee ku lo jɛn ɛn guan an ci waŋ kɛn guan kɛ waŋ ma di lat kɛn. Ko guam i̱ waŋ dee kɛ wian mɛ cɛ waŋ jɛn ɛn wian ci waŋ maktab ci waŋ ɛn ko waŋ ni gua. Cäŋ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw mi gua waŋ la nyuɔth kɛ jɛ wian ci waŋ jɛn ɛn rɛy building ɛ bi na ba nyuɔth ko bi na kulɛ te kɛ safe side ba ŋa̱c ti ram mi cɛ ni ba guan an ci waŋ ba nyuɔth ca nyuɔth kɛn guan ci waŋ. Lar kɛ ni wee cɛ waŋ ba jɔl kɛ mɔ investigation kä ca guan ci waŋ ca nyuɔth. So a jiɛn dee lar jiɛn nɔnɔ ɛ kac kä kɛ ca na ca kɛ nɛ. Gan ma nɛ kɔn banɛ ciöl kiɛl ɛ liŋ kɛ banɛ ciöl kiɛl ɛ go̱r kɔn nɛ kɔn ca yiɛn kɛ nɛ kɔn nɛ di tɛ naath te män kiɛn thi̱n te gaat kiɛn thi̱n. Muk kɛ ɣöö thil banɛ ŋa̱c nɛ tɔ̱ kɛ nɛ ti ca nä kɛ cäŋ dan ɛ ci mac ca nä ja̱a̱ŋ. Banɛ ŋa̱c nɛ kɔn ti nä kɛ ja̱a̱ŋ. So yɛn ba bɛ lar yɛ ɣöö ta̱n nɛ kɔn ti ci bath puc. But kä ciöt kiɛn kä kɛ nä bä raar. Be patient. Wanɛ mi go̱r nɛ amäni ji̱n go̱ri. Banɛ kɛ jiɛn ɛ kɔn in ca nä ɛ ja̱a̱ŋ banɛ kɛ ŋa̱c. Cɛ riɛk. Cikɛ duɔth banɛ pal kui̱diɛn. Ŋi̱c kɔn in ca nä ti ca nä ca wä yuɔr ma ca ba wä ci waŋ cäŋ kɛl kɛ waŋ ŋi̱dan. So bi Kuoth bɛ yiëëkiɛn bɛ kɛ jakä ɣöö bikɛ wä cueydɛ. Kɛ thilɛ mi a lɛlɛ kɛn. Thil nɛy ti an thil mi jiɛm a lɛlɛ kɛn bi yiëë Kuɔth ba kä gaŋ Kuɔth. So bi Kuoth bɛ kä naŋ bɛ kueŋ cueydɛ yiëëkiɛn bɛ kueŋ cueydɛ jɛn bi palä kɔn kɛ jɛ. Ɣöö yiëëkiɛn a kä kueŋ cueydɛ. Thil mi di̱t ni ban lar ko thil ban luaŋ ko cikɛ te tëëdan. Kä canɛ thuɔ̱kdiɛn canɛ bi jiɛk ko tekɛ gua̱n tɛ̈r. Bɛ gɔr lap jɛn thilɛ gua̱n tɛ̈r mi thuɔ̱k kɔn gɔ̱a̱r ji̱ ji̱ ram nan ka yɛn jɛ bi gɔ̱a̱r thuɔ̱k bɛ wen ni dɛn tɔ̱a̱ŋ kä tɛkɛ cuɔ̱ŋ mafi. Ba lan dɛn tɔ̱a̱ŋ gua̱n kacä dɛn tɔ̱a̱ŋ ram mi jiɛk dɛn tɔ̱a̱ŋ kuäth na kɛn ba lan ni jiɛk kui̱dä. So ŋän bä kɛ ŋäcdä bä lan ni thuɔ̱k kä wen ɛ gaar mi ci tuɔɔc jɛ nɛn. Jɛn dee jiɔni yɛ cuɔrɛ bi la surprise kä cuɔrɛ bi la weak kä cuɔrɛ bi car lɔŋ. Ɛn gaat kɔn ti ca nä däk kɛ li̱w bä kɛ ɣöö lia̱a̱ mi bi dee bɛɛkä ji̱ la tuɔɔk ɛ kɛ raan. Gaat kɔn ti ca nä tɔ a palä kɔn kui̱diɛn kä ɣöö bi Kuoth bɛ kɛ naŋ cueydɛ. Lakin gua̱n tɛ̈r mi wiaa kulɛ nyɔk kap ɛ bia päl ɛ jɛ riɛw duŋ yɛ nuɔɔrä. Gua̱n tɛ̈r mi cia information ɛ kɛ go̱r cin te pa̱ny mi ta̱nɛ kɛ nɛy ti gɔw ji̱ information te kɔn mi tekɛ thi̱n ɛ pa̱ny cäŋ cä bɛ raar ɛ wän dee kuën yɛ ma ciö nath. But wä lar yɛn ɛ wal wunɛ information ɛ kɔk kɛ cɛ juɔ wunɛ information ɛ kɔk information ɛ cakɛ jek lɔrä. Wunɛ gar information jek lɔrä kɛ fake. Information ti gɔw ti buɔm buɔm te nɛ kɛ warɛganɛ kiɛn ti kɔn kɔak kɛ cäŋ nɛ America mɛ yio̱w ti Europe piny kɛ information liŋ yio̱w ti kap kɛ ran kɛ lɛt. Kɛ bɛ information dhɔadiɛn bɛ kɛ jɛ. So mi cɔal information ɛ wä biɛ jɛ is not free, is not easy. A jɛn ko̱r in ci duɔth ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni yio̱w ti kɔn mi ci information nun te pa̱ny kä Russia mɛ ji̱ ram mi gak kɛ Russia, gak kɛ Russia America mi di kap ni kɛ wi̱i̱ yio̱w dee kam ji̱. A di riaŋ a di yio̱w ku yuɔr a thɔŋ mi ŋäc information ni dhɔr yɛl Russia kɛ Russia bä mi ŋäc information America mi bä di mi kɛ yio̱w dee bow ni ji̱ dee wi̱c la thi̱n. A di wä yio̱w ti kuak lɛ jiɛ te pa̱ny kɛ just kɛ jɛn information kä wä ŋu mi lɛr kɛ kä America mi. Wä ŋu mi lɛr kɛ America mi ciɛ jiɛ yɛ kam Russia ni kalas. Lakin ma yɔ kä America mi ni ɛn wädu. The same thing Russia ni mi wa i̱ käp wä te mi lɛ rik kɛ kui̱ Russia bä ɛn wädu. So lakin kɔn canɛ yɛ go̱o̱r a kɔn ɛ kɛ bä free ŋɔa. Banɛ kɛ jɛ kä mi ta̱nɛ wäni ta̱a̱ gat gua̱l ɛl te gat wur cɛ kɛ nɛ mɛr käm ji̱. Ta̱a̱ gat ruacdɛ mɛ te wäni ɛ ta̱a̱ gat mal ɛn ɛ ta̱a̱ näärä ɛ gat nyimaar ɛ wäni cɛ kɛ dee mɛr käm ji̱. Information kɔakä kɛ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn. Di go̱r kɛ mi̱eth ti ŋa̱c kɛ go̱r kɛ mi̱eth kɛ kɛ jälɛ kɛ kɛ information ni ba kam ji̱ lakin bi kam ŋu ma bɛ cam. Ko ŋa̱c kɛ jɛ kɛn la̱t. Ɛn betrayal wä ni nɛ bɛ nɛ kɛ bɛ kɛ yio̱wkiɛn bɛ yio̱wkiɛn cam la̱t kä kɛ. But kä kɔn kueny ni jɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ni jɛ bɛ free. Kɔn ni jɛ bɛ free. Ɛ jɛ jɛ kɛ ɛ ba ma ba no̱o̱ŋ ɛ Dɛŋ. Ɛ ba no̱o̱ŋ ɛ Nyandɔw. Ɛ ma ka jiɛ Dɛŋ ba no̱o̱ŋ ɛ Galuk. Ɛ ma ka jiɛ Galuk ba no̱o̱ŋ ɛ Manuɔ̱ɔ̱r diaal. Yes, Manuɔ̱ɔ̱r bä wee but go̱o̱r jɛ bä go̱o̱r kɛ kɛ go̱o̱r kɛ la̱t. Go̱o̱r kɛ kɛ yio̱w. Wee but go̱o̱r jɛ Galuk bä go̱o̱r kɛ kɛ yio̱w information. Thuk information mi thop kɛ lɔrä mi mɔ bum bum. Pär mi thilɛ nyan nath mi dhil wä pär jek lɔrä ɛn tadi mi mɔ ni mi dhil wä pär jek. Dhil yɛ jiɛ puc lakin ŋäth ɛ wä den. Dhil yɛ jiɛ puc ɛ nyal ɛ biɛ naŋ ɛ biɛ kual ɛ bia wä te kɛl ban ŋäth ɛ wä den kɛ jikɛ. Mä kiri kɛ ni yuɔr piny ɛ ɣɔkɛ kiri kɛ ni yuɔr piny ni ɛ ɣɔkɛ ŋäc ŋäc yɛ wä den ti kɛ den mi dit ŋuɔ̱ɔ̱dun ɛ. Amanɛ cieŋ ci li̱w li̱w kɛn den ko ɛ duŋ ran. Ti mi thop kɛ free. Dɔ̱ŋ America mɛ kɛnɛ Australia kɛ Canada kɛ Europe jɛ kɛ ŋɔa free, jɛ kɛ ciek free, lakin kä kɔn kɔn nuɔr thi nyan nath mɛ di naŋ free thil kɛ jɛ. Ɛ yɛn ka yi ka yɛ ɛ pɛl lɛ bu yɛrɛ kɛ ŋu mɛ dee kap ji̱ free. Kam kɛ ji̱ kä ca bilɛ kap thin. Wa kɛ den wa pie ma gatku. Den nuɔrɛ wa pie ma gatku. Den South Sudan cäŋ ja̱a̱ŋ wa pie ma gatku. South Sudan an nɛn 12 South Sudan kɛ liw kam kɛ ji̱ duɔɔr lakin wa pie ma gatku. Ɛ loan mɛ kiri nɛ loan mɛ jiɛ mɛ kiri loan mɛ wä na gatku. Kä wɛ na gat gatku mɛ dan mɔ run ka̱y kuɛn. Wɛ na gat gatku. Nyal mi ca but nɛ ba kuɛn kä ka man kuɛn la kɛ jɔl kɛ ɣɔk man kɛ yor piny. A ba man jɔl kɛ tuɔc. Ba kulɛ kuɛn nyal. Ma yɛn ka yɛ go̱rɛ history nuɔr, go̱rɛ history, mɛn history diɛn ja̱a̱ŋ, mɛn history jurä diaal. Ma ka nyal ka man kuɛn. La go̱r kɛ ba man jɔl kɛ kuɛn ba kulɛ kuɛn nyal. Ŋa̱c jɛ rɔ yɛn wä liɛŋ jɛ kɔ a lar yɛ mɛ. Ɛ den. Ba ɣɔk wä naŋ nɛ kɛ jɛn nyal. Ba kɛ kulɛ kuɛn kuɛn man. Ba ti duɔth ba kulɛ jɛ kɛm yɛn cie man nyal. La jɔw luny yɛ jɔl kɛ jɛn ɛ kuɛn in ciek. Ba nyaadɛ wä lɛ bä kuɛn. Ɛ lon. Ti kɛ lon mɛ mani mɛ mi nyan a yɛ naŋ te di pany ɣɔaa mɛ te di pany thi ɣɔɔ duɔɔr kɛ ɣɔɔ ci ɣɔɔ da̱ŋ ɛ thi ɣɔɔ ɛ lon mɛ kir ŋuɔ mɛ käp ji̱n ŋuɔ mɛ kin ɛn kä guandɛ. Cäŋ jɛ li̱w ɛ ŋuan ɛ ŋuɔ tɛk guan len kɛ tɛk ɛ nɛrɛ kɛ lon. Amni a jɛn ta̱a̱dɛ information jɛ kɛ jɛ kɛ wuɔ ciɛ kɔ. Mi ciɛ kɔ ya thɔ yɛn guandɛ. Ko mi ciɛ ko ji̱ bä kä cɛ wala fek bä ciɛ bi nyɔk a thiec dualɛ bä lo̱k jɛ. Bɛ nuŋ ni jɔk ri nyɔk ko ŋäc jɛ run ŋɛ muɔlä biɛ jɔk a thiec bɛ yo̱w nyɔk jɛ kä jɛ. A jɛ lar kä kɛ la jɔk ran ŋa ɣɛ information ŋa wä jɛ fek. Cɛ bi cɛ carab nyɔk ruac jɛ bɛ ŋä jɛ wala yɛ original, la original jɛ nɛn bɛ kam ni ŋa mɛ ni detail kɛ. And then bɛ kä information bɛ kam dun mi ŋorɛ. That's a game. Cia go̱r yɛn wärä. Ɛl mëë mi wa telephone luɔ̱c jɔw kɛ next week ŋän thiee telephone. Yɛn nɛ kä diaal kɔl a biaŋ bɛ guic ŋän thiee telephone. Telephone dä. Cɛ tekɛ mɛ ci jiethin. Ni ruac ŋä mɛ cɛ jiɔn a pan kɛnɛ pan ci telephone ruac ŋä mɛ telephone ni nyɛ nɛn ta tëë ŋä mɛ telephone, telephone gatdä. Cɛ telephone dä. Mɛ ka̱y käp cɛ lo ni wä lo̱w ni wä bi käp. Cɛ lo ni wä lo̱w ni wä bä telephone du käp mɛ ci ŋä yɔ̱rä kä. Lakin la wakɛ ciɛ ni wala kä computer. Ta̱a̱ computer cäŋ bä wä piny te di pa̱ny bä wä nyɔ ciɛ computer mä tɛk ram mi cäŋ jɛ kä message bɛ wä ciɛ. Thilɛ gua yɔr ŋä computer, computer mi cɔal di, mi cɔal Apple computer go̱rɛ samana go̱rɛ ŋu kidal mem tɛk kɛ ti ŋuan ti te rɔk rɔk ca rɔk a dhɔl mem la dɛ kɛ. Ɛ Apple, but Apple mi dit cäŋ kiɛ thur dee jɛ kä yɛ derɛ guic ta̱a̱ computer mi dit mi mɔ Apple. But min dee lar ɛ ɣöö cä ji̱ youth kɛ ruac kɛ ɣöö te gaat cäŋ te ŋu cäŋ cä la yɔr a yuɔth jɛ kɛ ɣöö ruac ni ŋän kɛ naath thi̱n mi cä bi ruac jɛ thi̱n bä ruac, but cä la go̱r bä messenger bɛ käp thi̱n bä ruac kɛ naath kɛ messenger kɛ jɛ. Lakin dee messenger kä dee kɛ ciɛ. A jɛn jiɔ ji̱ mɛ cɛ te mɛ bum mɛ go̱o̱ri wä bi la̱r kɔn kɛ go̱o̱r bi la̱r ŋä, please bä nyiŋ kɛ messenger, but dee dee cɛ lät WhatsApp dä. Te di pa̱ny ti gua kua ciɛ ni jɛ kɛ WhatsApp tɛ kɛ telephone dä. Thilɛ gua kua ciɛ ni jɛ WhatsApp dä. Cɛ bi mɛr kɛ jɛ WhatsApp dä bɛ ciɛ. So, but min bä ciɛ, a jɛn messenger, bä ni ŋä message, yoni ŋä gat tuaŋ mɛn, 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 and then walɛ mi wa gua wä jɛn walɛ, then bä wä rɛy bä rɔ muc kɛ nyin ji̱th ti kɔn bɛ wä liŋ message du. Ma ma bum ko te di buɔm buɔm ti di chat bä. Cu dual kɛ biɛ bany ŋä bany ni ŋä message bɛ bɛ jɛ cɛ ŋä message kɛ duŋ kɛ wä ŋu mi ci lar kɛ Jubɛ bany ni ŋä ma gɔr rɛ jɛ gɔr yɛ ŋä ma jɛ ina evidence jɛ ni kɛ. And then bä kɛ wä jiɛn walɛ tɛ duɔp diɛn bä wä jɛ ni kɛ. But cä bi jiök ni ji̱ bi kä ba ruac kɔn ni ji̱ ban bi jiök ba ruac cɛ bi luɔ̱ŋ kap. Lakin kɛ next week bä gɔaa. Kɛ next week, ko nyin kɔ thaban yɛn ni kɔn te yɛn raar thɔŋ mi. Ti kɔn te yɛn wath ti ɔkin cɛ ŋi̱ kɔn la ni kɛ weekly. Payment da weekly ciɛ ŋi̱n la da kɛ weekly payment. Dun ni cɛ salary bä dun ŋä salary la 2 week. But dun dɛ 1 week. La da kɛ 1 week payment. Bi 1 week ben ba ma rial thin, bi ma ben ba ma rial thin, then ba gui mi ca lɔar ba kula ba telephone kula nyɔk kɛ rial kä. So jɛn lar yɛn ɔnɔ a raan ci guic ni wä lo̱w na kap messenger adu cäŋ ci duɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ ca lo̱k ni jɛ. A jɛn wä ci riɛr a jɛn ɛn messenger kɛn dirɛ. Ciɛ Facebook, thiŋ a mec kɛlɛ kä Facebook, thiŋ a mec kɛlɛ kä WhatsApp, thiŋ a mec kɛlɛ kä messenger, mec kɛlɛ kä telephone. A mec kɛlɛ te telephone ada. That's it. Mɛnɛ password a gɔaa warɛc kä Facebook, password a gɔaa warɛc kä messenger, thiŋ a mec kɛlɛ. So mëë wä kɛ mi thɛr ciakɛ. Bäny ni ŋa message personal mi tɛ mi jɛ kä ŋa bä jani kä ŋa personal la message ni ti jɛ kä ŋa personal ruac, personal anything mi guiyi, jani jɛ bɛ wä jɛ kɛ duɔm bä jɛ ni jɛ. So but thil jɛ ŋa ɛn telephone ci ca luɔŋ kɔ ba ciɛ bä radiɛn ɛ dunda, telephone da ŋa cɛ luɔdɛ bɛ rial kä. So jɛ dee lar yɛn ɔ bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl. Ba bɛ lar yɛn nɛ kɔn ti kɔn ca na pal nɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö yɛn nɛ kɔn la pal jɛ ji̱n yɛ tuɔɔc nɛ kɔn tial wa Kuɔth. Pal yɛn ji̱ luaak Kuɔth kɔn nɛ kɔn tɔ ca yi̱diɛn ba ja̱a̱ŋ tɔ bi Kuoth kɛ jakä ɣöö bikɛ nyuur cueydɛ kɛ mal puɔ̱ny. Ban lɛ jiɛk kɛ kɛ cäŋ dee diɛn bi na jiɛn, kɛ cäŋ guut kɔ ban lɛ wä jiɛk kɛ. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ya, gɔr yɛ ŋa kä derɛ. Ba gɔr yɛ ŋa kä messenger. Bɛ wä jiɛn walɛ. Jɛn yɛ kä telephone kä messenger wä mɛnɛ, gɔaa ba lakin jɛn yɛ kä bɛ wä ciɛn wä lakin jɛn yɛ kä messenger ba. Kä bäny ni ŋa jɔw kä mi naan guiyi mi naan guiyi ba lat kɛ duɔp mi naan guiyi mi tɛm mi di luɔk na information. But bala next week. Rial ni rɔ kä bala next week. Mi ti kɛ rial local 20 ku ti bi go̱o̱r bi mar kä go̱o̱r information na. Bi kɛ 5 ku, $5 ku, kɛ $10 ku. Almuhim to bi jiɛ to. Ba yɛ kam kɛ next week, ba yɛ kam Cash App dä. Ba yɛ ba kam yɛn kɔn tiak rɛy America mɛ. Bi nɛy di kɔn te raar mi tɛk ram mi ŋuur yalɛ kɛl mi kueŋ thin $5 kɛ. And then nɛnɛ cɛ bi la one day, cɛ bi la one day luɔk. Thok rɔ mɛt kɛ one day luɔk nɛnɛ, one time a month kɛ two time a week. Mi cikɛ la thuwe cɛ te, cɛ mi go̱o̱r yo̱o̱ bɛ jɔk ar jɛnɛ, mi go̱o̱r information, mi go̱o̱r lɛnɛ. That's it. But yɛn kɔn i̱ cɛ commit kä ɣöö lar bɛ banɛ jɛ lar information, banɛ jɛ lar. Jɛ la commitment kä ji̱. Mi ciɛ bi luɔ̱ŋ please palɛ. Cu diɛɛr thin. Ci na dial cɛ kɛ lar kɛ duɔrɔ kɛn. Tɛ tha̱a̱ŋ nath ti cany kɛ jɛ kɛn guɛcɛ cɛ mɛ bum, guɛcɛ cɛ gɔaa, guɛcɛ ba information ni go̱o̱r cɛ mɛ go̱o̱r kɛ ni duɔr free. Cu diɛɛr kɛn ni tɔ. Ji̱n mi luɔ̱ŋ, mi bi luɔ̱ŋ kɛ lɛ lap ji̱n lɛ ni thin. Kɛ bi kɛ kɔk bä information, mi luɔ̱ŋ kɛ kɔk bä information, bi kɔk kɛ bä bi kɛ nɔŋ kɔn. Ca kak, ca guic cɛ bumɛ. Mi guic cɛ bi kɔk ji̱n bä, kɛ nyin ku kɛ jiɛp, bi kɔk kɛ bä. Biɛlɛ wä guic ko̱diɛn kä ja̱ŋ, kɛ ko̱diɛn kä kuɛjuɔp, kɛ ko̱diɛn kä bar, kɛ ko̱diɛn kä ɛn raan. Biɛlɛ wä jiɛn ko̱diɛn information ni tɛɛdi. Mani yɛ mi derɛ jɛ kɔn. Derɛ kɛ kɔn ko̱ information ni. Derɛ kulɛ guic ɛn cuɔy la cuc kɛ ŋä thi̱n kɛn ti kɔn in bɛy thi̱n wä ko̱ information ni tɛɛdi. Nɛ wä bi raan jiɔ bɛ kɔp bä information bumɛ tet. Gɔaa ni ram mi ŋäc i̱ biɛ kulɛ jiök ŋak i̱ ma käni jɛn a rɛw ti kä käni jɛn a dhiec ti ma da̱a̱ kɛ yɛn ɛŋu jɛn a dhiec ti wä mi ŋu kɛ 25, käni 25, kɛ ji̱n ŋu, käni yio̱w ti, kɛ ji̱n ŋu naŋ mɛ bi rɔ ma cay kɛ jɛ. Ko ci jiök ran ni ci kɔ. La jiök ran, lakini ko information jiök ran wur mɛ rɔ cay kɛ ti ti. Bɛ ŋa̱c ni wä ni go̱o̱r mɔ, mi wɛ rɔ thum ma cay wɛ rɛŋ bɛ wä ti ma ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Bɛ kui̱n ji̱. Jiök ma käni kuɔr, käni jɛn a dhiec ti ma wä kön gat ku kuan ma, kön gat ku ba cam kɛ. Bɛ jiök kɛ, bɛ nyin naŋ ci, bɛ wä nyin kɔ thul länä. Run kɛnɛ mɔl wi̱i̱ bi thiee ŋa duɔr ma tɛm thiee bɛ jiök ŋa lat, bɛ jiök wurɛ mɛmɛ tɛri, bɛ jiök wurɛ. Ɛn bɛ kui̱n ji̱. Ko cɛ mi ŋɔŋ.